mo lebitsong la ntate morwa le moya galelelang ke a le leboga bana ba ntate ke a le mema bana ba ntate ke a le mema masio ke a le mema bakgethwa ba kereke ya gešo ya maloba ya IPAC kereke ya ntate Modise ke a le mema bakgethwa ba ka mohae ba Enosh Global Holiness Church ke a le mema bazalane ke a le mema baapostolo ke a le mema badumedi ka moka ba dumelang gore morena o teng ba bohle ka moka ga bona ba Kriste ke re tsenang le nna ka gare ga mosebetsi ona wa maphadimaneng ena gore re kgone go tla go ngwathelana lekotlo la tšie jwane bana ba motho ke lerato bana ba motho ke unity bana ba motho ko ba selo se tee ba ngwathelana lekotlo la tšie jaka mehleng bana ba ntate gare ga kanege re tshwanela ke go tsamaya ka protocol jaka mehleng bana ba ntate re tshwanela ke go thoma ka go kgopela re kgopela go mang re kgopela go mongwe wa mmereko mongwe wa mosebetsi o na keneng ka gare ga ona letšatšing la lekgono letšatši la sabata letšatšing lewe e leng letšatši la go khutša mme ra ba ra tumiša ntatešo wa magodimong yena yowe ba timetše ba bafarasei le ba bangwe ba ile go ba ganetša morena Jesu a khunulla yo a bego a balwa yowe a ile go a fetša mengwaga a khunagane ka baka la moya e mebe mme a re ge morena Jesu a etetše tulong ya gabo a mmona a botšiša gore na mme o reng o khunagane a re pele ga ge mme a fetola a re bona mme ke a go khunulla ka gare ga moya we mebe wo khunagantšhitšeng wo e leng gore wena ka segageno mohlomongwe go tla re bona malopo ao goba ke di-demons bona moya o mobe goba moya e mebe e kgunamantšhe sembe yo a kgunagane a khokhoropane a palela go tsamaya ka lentšu fela bona morena Jesu a mo khunulla ntle le go tšea se sengwe a mo fa ntle le go tšea se sengwe a mo nea ka lentšu fela a mo khunulla ngwana ntate o tla bona bogolo ba lentšu leo ke phelang le go hlalošetša ka ga lona bona ngwana ntate a sanka ka go botša ka gore tsa mo kgentla kae a senke ka go botša ka la gore no tsa mo tšeela malopo kae ke go boditše ka lentšu ka dinako ka moka go rile lona letšatšing lewe la sabata ge morena Jesu a khunulla mosadi goba mme yowe a bego a kgunagane ka baka la twetši ya moya e mebe ba mo ganetša ba rena o reng o fodiša mme yo ka letšatši la sabata ka gore matšatši a go šoma ke matšatši a tshelela go a fetilego e fela letšatši la lekgono la sabata e le le wena o le tsebago go lela mokibela goba la Saturday lona letšatši la lekgono le ba re letšatši le la lekgono le ke letšatši la go khutša ga se letšatši la go šoma mešomo e mengwe bona morena Jesu a re ga ba araba a re
go reng lena ka lona letšatšing le la lekgono la Sabata le tlemolla dipokolo le dikgomo tša lena tša ya go fula tša ya le go nwa metsi na le be le ra gore ke tlogele mme yo go le jwalo a khunamane na mme yo yena yo setlogolwana sa Abrahama a khunamane go le motho a bile a feta phoofolo ya ba ile ge ba feletše jwale le wena bona ntate ke ka moo ke go memago ke re kena le rena ka ga mosebetsi ona wa lekgone e le mosebetsi wa modimo e se mosebetsi wa motho gobane re mo mmemela gore go tle go bolelena ka sebile go seke go bolela molomo wa motho jwale le wena re ya go mema re letšatši ke la Sabata ke letšatši la bošupa la beke gobane ga e le beke e thoma ka moso e leng letšatši la Sontaga ke letšatši la mathomo la beke ke re letšatši la boselela la bošupa ke lona la Sabata gobane letšatši la mathomo la beke ke la Sontaga ke šetše ke ile ka go hlalošetša matšatšing a fetileng dithutong tša ka tše di fetileng ka re go sa tshepe se ke go hlalošetšago tsamaya mo primary school tsamaya mo grade R ya mo gausi le mo dulang o kgopele memo a kgopele bana ba go balle matšatši a beke o tla ba kwa ba ile o thoma ka Sontaga ba ka se thome ka Monday bjale dumelana le nna bona ntate ge ke re letšatši la Sabata ke letšatši la lekgono letšatši leo re swantse re khutše re tumiše modimo ka lona bjalo gore yalo ke ya go mema ngwana ntate ke re a re tsene ka gare ga mosebetsi o ka moka ga lena ba le leng kgauswi le ba le leng kgole le kgauswi bitšanang le kene le nna ka gare ga mosebetsi ona gobane ga se mosebetsi wa motho ke mosebetsi wa ntate wa rena wa magodimong gobane yo a tlo go hlompha mosebetsi ona e tla ba le ge a hlompha ntate ešo wa magodimong a re ponyeng mahlo bana ba ntate le re kgopeleleng go yo maatla mo lebitsong la ntate morwa le moya gallang modimo wa lerato modimo wa mogau modimo wa bophelo wena modimo wa Atama modimo wa Seth modimo wa Enoshi modimo wa ka modimo wa rona wena o ile go a re kgetha re se selo re le matlakala fela baloi ba re fetišitše ba bapududu ba dira se ba se ratago ka rena nako efe kapa efe mo a bona go swanetše ntate gore o re tšee o re tsentšhe ka fase ga lephego la gago le letona e le lephego la bophelo lephego leo le tlo go re fa bophelo bo o sa felego wa re ntšha ka gare ga manyala wa re ntšha ka gare ga bokgoba jwa baloi mo a re tšea wa re dira bana ba gago ke ka moo re bona bokgoni go swanela gore re kotlame fa pele ga sefatlhego sa gago re kotlame fa pele ga dinao tša gago mme re itebogele e le ge re itebogela bogolo jwa gago jowe e leng gore bo bonagantšhitše godimo ga maphelo a rona bogolo jwa gago jo bo bontšhitšeng godimo ga rena ntate wa re dira ba phagamilego jwa ka ge le wena o phagamile wa re dira baetapele jwa ka ge le wena go le wena moetapele wa re dira badiši jwa ka ge le wena go le wena modiši bona wa re dira bana ba gago ba ka ge leo a lokilego re a ikopela ka dinako ka moka ntate gore o tsamaye le rona o be le rena mo gohle mo re tsamayang gona o swele tsela ya rona e tsamaye ka dinako ka moka o re bulele mabati mo gohle ka moka mo re kokotago mme dipelong tša rona gore tse re di lakatsang e le tše dintle fela e seng tše dibe gobane le wena go swela e mobe mme o re fe tšona ntate gobane ke wena o tsebago tšeo re di lakatsang dipelong tsa rona bona ke rapediša bana ba gago ba Enosh Global Wholeness Church ke re ba akaretše ka lerato le ba akaretše ka tšhogofatšo ye ba akaretše ka bophelo bo sa felego le bao ba sa le go tseleng le bao ba šetše go ba le teng le bao e leng gore ba šetše ba ile ba kgwatha ba gata ba boela morago
ba akaretše ka lerato la gago ntate, gobane tsela ba e tseba, gobane moo ba fodileng teng ba go tseba, gobane moo ba phologileng gona ba go tseba, ba kgone go boa ba tle ba phologo. Ke a tseba ntate gore ba lateletse dikereke tše dikgolo tšeo e leng gore ga jalo ke tše dikgolo ka mahlo a nama ge ba di lebeletše, tšeo e leng gore ba lebeletše taba tša dipoloko ka gare ga tšona, gore dikereke tše di na le di-society, dikereke tše ke tše dikgolo tše. Ke tla re ge ke robetše poloko ya ka e tla ba le batho ba bantši, bona ngwana ntate, gobane modimo ke yo mogole, gobane modimo ke yo bohlale wa go feta ka bohlale. Bona le kgono gafotše palo ya batho ba bantši ba go ya ka gare ga poloko. Se ke mohlala o motse o swantse go bona ngwana ntate, gore ga o kgopele bophelo goba poloko ka batho, gomme o kgopela tše tšohle matsogong a modimo. Se bohlokwa-hlokwa ngwana ntate ke ge modimo a ka go amogela ka matsogo a gagwe, goba o boloka ke family ya geno fela, goba o boloka ke bana ba gago fela, goba o boloka ke batswadi ba gago fela. Ga gona bothata, gobane e tla ba le ge ba boloka ene ntlo ena o bo o kene ka gare ga yona. E fela wena o tla ba o tsamaile o tsene matsogong a mantle, matsogong a ntate, mo o tlogo ba o tšwela pele ka bophelo ba gago, gobane ke mo e tla bago e le ge o tla ba o amogetšwe ka matsogo a mantle. Ke ka fao ka dinako ka moka re kopang go wena ntate, gore o re bao e le go ba gago o ba gaogele, gore o re bao e le go ba gago ba utlwele pele bohloko, gore e re bao e le go ba gago ba lebalele melato. Re kopa le ba bohle ka moka ga bona bao e leng gore ga senke ba tseba ba gata le ka gare ga ntlo e ya Enosh Local Holiness Church, gore o ba boloke ntate, gobane leeto la bona e sa le letelele la go tla ka mono ngwakong wa gago, gore ba bolokege go fitlhelela ka yona nako ewe o tlo go ba gapa wa ba goroša ka gare ga ngwako ona wa gago, le ngwako wa poloko, ngwako wa bophelo, ngwako wa kupollo ya bophelo, ngwako o na go le tšhireletšo go bana ba gago. Ke boele fase bitso la gago tate, moralme ya galang, amen. Ra e tebogela bana ba ntate, ra e tebogela ka gare ga mosebetsi ona o montle, e le mosebetsi wa ntate wešo wa magodimong, mosebetsi o a re kgethetšeng wona gore o tle o phethagale letšatši la gagwe la bošupa, e le letšatši la Sabata, e le letšatši la go khutša, letšatši la go motumiša. Gona mosebetsing wo tšatšing lewe re swalelang ke gore re tumiše modimo yo a re bopilego ka lerato, ka gore rata. Lefaseng mona bana ba modimo ba latlhegile, ga e sa le bana ba modimo ke bana ba batho. Lefaseng mona bana ba modimo ba latlhegile, ba tswile ka gare ga matsogo a modimo, ba laola ke nama, ba laola ke ditakatso tša nama, ba laola ke dipelo, ba laola ke ditakatso ke tše di lego ka godimo ga megopolo ya bona, ke tšeo di bantšhitšego seporong, ke tšeo di bantšhitšego tseleng. Bona ditakatso di ba diriša tše šele, bona tše tšohle ka moka ga tšona ba di dira ka taelo ya diabolos, yena yowe a keneng ka gare ga maphelo a bona, mme a ba tšea a ba dira ba gagwe, a bantšha ka gare ga tsela ya ntatešo wa magodimong, gobane o ba kgoditše ba senke ba tia, o ba kgoditše ba tšea ke moya, ba le jwalo ka lehlakanoka, ba hloka backbone, ba kgoditše ba sena backbone, ba e tsamaya le moya ka mo yago ka gona.
ba ya kamo ge moya o ya kamo ba ya lona go ya kamo ba ya lona mola ile gore e ba swanela gore ba be dipilara wa bona pilara ya ntlo yes ya go nka cement ya go nka le speaker la go kgwahla le o le palla go le sepesho o le palesha ga e shikinyege moya le ge o ka tla wa tšutšukanya pilara e tla ema mo e be eme teng go jwalo go bana ba modimo ga se batho ka moka ba ile go bana ba modimo le ge ba bangwe ba ka claima gore ke rena bana ba modimo ka melomo ya bona e fela modimo wa ba tseba ba ile go ba gagwe ebile taba go gore ga se batho ka moka ba ile go bana ba modimo go na le batho ba diabolosi go na le bana ba modimo bona morra Jesu o kile a bolela ka le mola matšatši a bolela le bona ba Farisei a re ba ka ke a ba tseba le bona ba ntseba a re tšaka dinku ke a di tseba le tšona di a ntseba ebile di ka se tša emela gore ke di gape ebile di ka se tša emela gore ke tšee phate ke di poretše gore di kgone go tsena ka lešakeng ka go bolela fela dintšu di tla dišala morago tša tsena ka lešakeng ka go bolela fela ka lentšu gobane di tseba lentšu laka gobane tšaka dinku di a ntseba le nna ke a di tseba go bolela fela ka lentšu di tla nšala morago di keke tša emela gore ke tšee lepara goba sepora ke diporetše goba ke di kitimiša goba ke hlwe ke di gapa-gapa gobane di tseba lentšu laka gobane di a ntseba go swana le nna ge ke di tseba lebitso la ntate wa ka ga le tumiswe bona ngwana ntate o se ke wa gakanega go bona tsela ya modimo e se mo go wena o na mo tsebe gore wena ga se wena wa modimo bona ngwana ntate o se ke wa gakanega go bona tsela ya modimo e sa go kgomarele o tsebe gore ga se wena wa ga modimo bawe e le go ba ga modimo ga ba gapeletše go nwa metsi bawe e le go ba ga modimo ga ba swane le tonki ye o tlo go e gapeletša go nwa metsi ba ga modimo ba tseba tsela ba ga modimo ba kwa lentšu fela mme ba šala lentšu la modiši morago ke ka moo morra Jesu a ile go a bolela a re tšaka dinku di a ntseba mme ke tla re ge ke fihlile ka go kwa lentšu la ka fela di tlo nšala morago nka se ke ka hlwa ke tshwenyega ka go di gapa ke ka moe ke go tsebiša go ngwana ntate ke rego batho mo lefaseng le ile ka magoro a mabedi go na le ba modimo go na le ba ga diabolosi bona morra Jesu ke la bolela tšatši le lengwe a botša barutiwa ba gagwe a botša baruti ba gagwe baapostolo bao ba go ba tsamaya le yena baruti barutiwa ba gagwe a re le seke la bona mabothobotho a batho a tletšego moo le seke la bona mabothobotho a batho a tletšego moo baka ga ba tlatše seatla ka gare ga mabothobotho a le go gona mo ba ile go baka ga ba tlatše seatla go rialo ngwana ntate ke ra gore le ge o ka šala mohlanka wa modimo morago wa šala motlotswa morago wa šala modiši morago wa re ke mošetše morago e fela go lwena moikaketše o tsebe gore modimo wa tseba gore wena moikaketše modimo ngwana ntate ga palele ke moikaketše modimo ngwana ntate ga palele ke diabolosi
modimo ngwana ntate ga palele wena gobane wena o le moikaketše gobane wena go le wena diabolosi bona diabolosi o tla ka sebopego sa motho ga a tle ka sebopego sa kota gobane modimo le yena ga e tla o tla ka sebopego sa motho modimo ga e tla ka gare ga batho o tla ka sebopego sa motho diabolosi ga e tla ka gare ga batho o tla ka sebopego sa motho modimo o tsena ka gare ga structure sa motho a šoma a le ka mo gare ga structure sa motho yo we ka mahlolo mo lebeletšego le mmitša motho e le structure sa motho a le ka mo gare structure sa gagwe e le se le se bonago ka mahlo modimo o tsena ka gare ga structure se mme a ba le ge a šoma ka sona le go diabolosi go jalo o tsena ka gare ga structure sa motho a šoma a le ka kua gare ga structure sa motho yena diabolosi yowe le go yena go jalo o tsena ka gare ga structure sa motho a šoma a le ka gare ga structure sa motho bjale bona ngwana ntate bohlale ba mathomo go hlompha ntate Yešo wa magodimo bohlale ba mathomo go tlhankela ntate Yešo wa magodimo tše dintšhi mo lefaseng tše di diregago tše dimpe di direga ka lebaka la gore re lebetše ntate Yešo wa magodimo di direga ka lebaka la ge re nyatša ntate Yešo wa magodimo di direga ka lenyatšo leo diabolosi a le agilego ka gare ga rena gobane o feditše ka rena o re file maleme a go roga ka ntate Yešo wa magodimo o re file melomo ya go kgailantšha leina la ntate Yešo wa magodimo o re file mahlajana e sego bohlale pati mahlajana a go ganetša ntate Yešo wa magodimo o re file boikaketši ba gore ge re eme mo pele ga batho re re ke rena bana ba modimo e fela ge re potela ka mothokong re tšwelele ka full color re tšwelele ka mebala ya rena ya mannete re dire tša ga borena tša ga diabolosi bona ngwana ntate o seke wa ikaketša bona ngwana ntate o seke wa iphura gobane ge le modimo whether o ka underground goba o tamile kae goba o tšhiretše ka ene goba o khurupetše ene modimo wa go bona modimo wa go tseba le ge o ka dira ene tše di senego tša gagwe wa boa wa tla wa ema ka mo wa re fora wa re ke ngwana wa modimo wa tsamaya le rena ge re ya kerekeng wa apara seaparo sa kereke le rena wa tshwara baebele le rena wa ema pele ga phuthego wa paka ka leina la ntate Yešo wa magodimo e fela go ntše go se wena wa gagwe o tsebe gore wa ikaketša bona ba bangwe ba tsamaya ka tahlego yeo e leng gore ba lahletša ke bao ba phelago le bona bona ba bangwe ba tsamaya ka tahlego yeo e leng gore ba lahletša ke bagwera ba bona ba bangwe ba tsamaya ka tahlego yeo e leng gore ba lahletša ke bao ba dulago le bona ba bangwe ba tsamaya ka tahlego yeo e leng gore ba lahletša ke batswadi ba bona ba bangwe ba tsamaya ka tahlego ye ba lahletšago ke balekani ba bona lo ngwana ntate o reng modimo a sa go batamele a tla go bula mahlo bona a go hlapiša ka leraga la sediba go swana le le morena Jesu a ile go a hlapiša sefofu ka lona mme sa ponyolo ga sa bona goreng go lwela sefofu sa Jeriko goreng o sa kgone go bona gore o tsamaya ka tsela ya tahlego goreng o sa kgone go bona gore wa lahletšwa gore o sa kgone go bona gore o ka gare ga lesufi gore o sa kgone go bona gore tsela eo e tshwerego ga se e e lebanego bona bontši jwa batho
ga ba dumele gore modimo ntate o teng. Bona bontši ba batho ba senyagelwa maphelong a bona ka baka la diabolosi, gobane diabolosi wa ba gokeletša a ba iša ka tlhakoreng le, mme a re ge ba le ka tlhakoreng le la a tseba gore ba beile kgole le modimo, mme a ba ile ge ba senyagelelwa bophelong ba bona. Bona a ba hlalela ka mathasana a gagwe e le go baloi ba thoma ba epsina ka go ba kiteka, baloi ba epsina ka go ba diriša tše dimpe, baloi ba epsina ka go ba diriša tšeo ba di nyakago, e le ge ba tseba gore ba tla dira ka moo ba ratago, gobane ga ba sa le matsogong a ntatešwa magodimong. Bona diabolosi o tla go tšea go hlalela ka baloi ba go diriša tše ba di nyakago, gobane ba tseba gore o ka matsogong a bona, ba dira tšeo ba nyakago ka nako ya bona, ka nako efe kapa efe ka wena. Bona ba ka go diriša gore o tsamaye o ye ka tronko, ba ka go diriša gore o hloke mmereko, ba ka go diriša gore o fapane le family. Baloi ba ka go diriša gore o tšee thapo ye go itekeletša o committee society, ba ka go diriša gore o tšee selepe o ye o reme moagišane goba o reme yo mongwe wa leloko la geno, e le ge o diriša ke baloi. Ba ka go diriša gore o hlakane hlogo, o topele dipampiri, gobane o tla ba o tsamaile matsogong ya ntatešwa magodimong. Bona ngwana ntate ba tamela tsela, ba tamela kgauswi le ntatešwa magodimong, ba tamela kgauswi le mohlanka wa modimo, ba tamela kgauswi le modiši ka dinako ka moka gore o kgone go tla go bolokega. Ba bantši ke bawe e leng gore ba gakantšhitše ke tsela ka baka la bakgotsi, ba bantši ba gakantšhitše tsela ka baka la baloi. Bona yena yo mokgotsi wa gago yo ke yena yo e leng gore tšatši lengwe ka no ba e le moloi, gore ke moloi o tla mo kwa mane go le bohlale mang e ke modimo a ka go hlapiša sefahlego ka leraga la sediba seo moradi Jesu a ile go a hlapiša sefofu ka lona sa ponologa sa bona. O tla mo kwa ka boganone ka dipolelo tša gagwe, o tla mo kwa gore motho yo o kgole ka maaka le modimo, o tla go tsamaišetša ka ditseleng tše e sego tšona, o tla go tsamaišetša ka mo e leng gore o tla timela. Bona dirile ge ke thoma ngwana ntate ka re le go ka tla kerekeni e fela pelo ya gago e sa dumela modimo, le go ka tla wa tsamaya le rena wa tshwara paebele wa apara uniform wa dira ene kapa ene e fela o le se ngwana wa modimo, o tla ba o le moikaketše. Bona pelo ya gago ke yona e swantse go thoma ka go amogela modimo, mo re ge o amogetše modimo ka gare ga pelo ya gago e be le ge o tla tsamaya ka tsela ya gagwe, gobane ge o ka seke wa tsamaya ka tsela ya gagwe e tla ba e le ge e le gore o amogela modimo. Jwale tsela ke ye amogela modimo, ke tsela ya mathomo yo swantse gore ke kgato ya mathomo o swantse gore o e dire. Mo amogele ka pelo ya gago ka moka, mo amogele ka nnete, mo amogele ka therešo, mo amogele ka maakgonthe wa kgokgo ka pelo ya nnete, mo re ge o dirile jwalo e tla ba e le ge o bolokegile, gobane o tla kgona go tsamaya ka tsela ya nnete, gobane bohlale ba mathomo ke go amogela ntate. Ke šetše ke ile ka go tsebiša, ke šetše ke ile ka go sebela ka re bofebe ke sebe se segolo se modimo a se hloilego. Ke šetše ke ile ka go tsebiša gobane modimo a ile a nroma gore ke tle ke go tsebiše ka re bootswa ke sebe sa mathomo se modimo a se hloilego. Bona modimo o ile ga hlakane le nna kua thabeng ka thoko ya Beggarsport, thabeng yo ya kgethetše go nna ka thoko ya Beggarsport, a mpha melao ya gagwe. Ye nngwe ya mathomo ya ntsebišitše go yona ke gore ke tsebiše bana ba gagwe gore bootswa ke sebe se segologolo pele ga gagwe. Bona a re ke tsebiše bana ba gagwe gore ba seke ba tšea dimpho tše ba di filego go di-girlfriend, ba di filego go di-boyfriend, ba ya go itegogela pele ga setulo sa mogao.
ba ya go itebogela ka ntlona pele ga setulo sa ntate gobane e tla ba e le re ba ikgapela magala a mokgwelere godimo ga ditlhogo tsa bona ka gare ga ditaelo tša ile go ampha tsona a re ke tsebiše bana ba gagwe gore go kolota motho ke sebe bona a re ke tsebiše bana ba gagwe gore go kolota motho ke sebe ge o kolota motho o sa mo patele ke sebe pele ga ntate go ira gore go se na le tšhelete ya go patela motho go kaone mmatamele o boledišane le yena mme e be le ge le kwana ka mo le kwanang ka teng e fela o seke wa re go mmatamela ya ba ile ge o ya go mmotša maaka o seke wa re go mmatamela ya ba ile ge o ya go mmotšatša ka morago ga letsogo e be ile ge ka nnete o palela ke ya go tsebiša ngwana ntate ke go tsebiša tše modimo wa ka ntsebišitše go tšona ka re go kolota motho ke sebe ka re bootswa ke sebe bona o tla re mohla o tlile ka gare ga phethego ena ya Enosh Local Holiness Church ke mo re tlo go ruta tše dintši ke mo re tlo go ruta le amendment ya tate Yeshua magodimong yona yewe morena Jesu a ile go a ruta bana ba modimo ka yona mo go Mateo 6 yona yewe modimo a ifile go tate Maseti yo bolela go le yena ka jwalo ka tsela yewe e swantšeng gore e tsamaye ka gona ka jwalo ka di-condition tše di tšee gobane ntate Yeshua magodimong o rile ga tlhakang le nna a mpontšha mabaka a gore na gore reng a felela gore ga e change ka gore o bontšhitše gore le a morogaka le ba ikaketše letšatši ka letšatši ge le kotamme le morapela letšatši ka letšatši ge le tlhakane mo diphethegong le ba ikaketše le a morogaka ke ka lebaka lewe a ile go a mpha mabaka a gore e swanela ke gore e tsamaye ka tsela e sa tsamaya ka fawe mohlanka wa gagwe a ile go a le ruta gobane e be go swanetše ka yona nako ena eo e fela go bonala gabotse gore ga senke la ba le ditsebe e fela ga go makatše ge o tsamaya kua go Johana 16 gona mo go between verse 7 and 19 go na le mo morena Jesu a boletšego ka molomo wa gagwe a re ke a sepela mo go Johana 16 verse 7 mola go Johana 14 verse 26 a re ke a sepela bona mo go di-verse tše pedi tše tša mangwalo a go fapana a re ke tla re ge ke sepetse ke tla le kgopelelela moemedi moya o mokgethwa o tlo go ba le lona ka dinako ka moka bona pastara go nagana gore moya o mokgethwa o tlo dula godimo ga sehlare bona pastara go nagana gore moya o mokgethwa morena Jesu a ile go kgopela o tlo dula godimo ga leswika goreng moya o mokgethwa goreng go tloga le mathomoni bahlanka ba modimo ka moka ga bona ba senke ba nyarela ka sebopego sa leswika le yena morena Jesu a sanka a nyarela ka sebopego sa mohlare o nyaretše ka sebopego sa motho moya o mokgethwa owe o bontšha gore bo e tla go dula ka mo go ntate Maseti o itše ga tšwela pele morena Jesu a re mme tše dingata ke sa le tshwaretše tšona ke fela nka seke ka lefa tšona go tla re yo a tlago yo a tlogo tšwetša pele mosebetsi ona wa ka o tla lefa tšona gobane ge nka jwale nka lefa tšona di tla le imela ke mantšu a boletšego ke morena Jesu a gana between verse 7 and verse 19 mo go Johana 16 a re ruri ke a le botša ge nka seke ka tsamaya moya o mokgethwa o ke le botšang ka ona o ke wa ka a re ke le direla favor ge ke re ke a tsamaya gore moya o mokgethwa a kgone go tla a re mme o tla re ga a fihlile yena yo ke a mo le kgopelela yena o tla le ruta ka toka
goba ka toko o tla le ruta ka katlholo a le ruta le ka sebe o tla le ruta ka sebe a le ruta ka katlholo a le ruta le ka toko ke tsona tšewe le kgono ntate Masetse a le rutang tsona gobane moya o mokgethwa o ka mogare ka mo go wena bona e re ke phošong le pastor wa gago ke ye pele ke re moya o mokgethwa ga o dule go ngwana wa modimo yo mongwe le yo mongwe ge ba go jwalo gona o dula ka di-size tša go fapana goba ka di-level tša go fapana e fela taba nnete ke gore o dula go mohlanka wa modimo mohlanka wa modimo a o tšea a o jwala a o jwala a o jwala a o jwala a o gaša a o jwala a o jwala go dipeu tšeo di tlo go phaphaša mme go tla re ge di phaphašitše ya ba e le ge le tšona di tswala diata mme go tla re ge di phaphašitše ya ba le ge le tšona di tswala diata fela kutu ke ye ntate Yešo wa magodimong mme ge a tšea moya o mokgethwa a o tsentšha ka gare ga modiši ga go nna dinku tše di hlokago modiši ke ka moo morena Jesu a ile go a re ga a bolela a re jaaka dinku di a ntseba ebile di tseba le lentšu laka a re bao ba bego ba di gapela ba di tsentšha ke bao e leng gore ke makgodu a re gomme bjalo nna modiši wa tsona wa mannete nna modiši wa tsona mmakgontse ke fihlile nna gomme ba ke fihlile a di tlo go nyaka thupa ka di kitimiša ka di gapa-gapa ka re tsena nkamo lešakeng le nna ke tla bolela ka lentšu fela gobane le tšešo go le tšaka dintseba di tla nlatela jale ge ba pastara go ile a re ge a go botša a re moya o mokgethwa o tlo tsena ga e mongwe le mongwe o be a phošagetše gobane moya o mokgethwa o tsena go ngwana wa modimo yo a kgethilwego e le go motlotlwa e se go mokereki motlotlwa yo a kgethilwego ke modimo go tla go diša mohlapi wo ke dumela gore ntheditše bonanta e re ko gakolole ke ya pele ke gakolole pasta ya gago ke ya pele re ye mola go Johana 13 go go verse 26 amen verse 16 Johana 13 verse 16 ke mo morena Jesu a boletšego ka molomo wa gagwe a re ge a bolela a re ga gona morumiwa wa go feta yo a mo rumilego a re ga gona morumiwa wa go feta yo a mo rumilego bona e be a le ka go hlaloša gabotse gore yena ga a fete ntate wa gagwe yena ga a fete ntate wa ka ga a fete ntate Yešo wa magodimong yo a mo rumilego mo lefaseng go tla go phethagatša mosebetsi wa gae Johana 13 verse 16 morena Jesu a re ga gona morumiwa wa go feta yo a mo rumilego ke mantšu ao morena Jesu a go bolela mo Johana 13 verse 16 a se felele fao ga a tšwela pele mo Johana 13 verse 20 Johana 13 verse 20 a re gomme ge yo a tlago yena yo ntate Masetse yo a tlago yo a tlang go mo ganetša a re ga se wena e tla ba go swana le ge a ganetša yena morena Jesu goba a ganetša ntate Yešo wa magodimong goba ntatago morena Jesu gobane yo a tlago ke yo a kgopetšego ke morena Jesu ke ntate Masetse ke moemedi yo moya o mokgethwa o tšong go yena mme yo a tlogo mo ganetša go swana le ga a ganetša morena Jesu goba a ganetša ntate Yešo wa magodimong bona jo ke bohlatse jo bo botse jwa gore morena Jesu ga a sa na le rena ka gare ga morero wo o laetše jwale ge ba le kgono re tlo ba re sa bitša morena Jesu e tla ba le ge re kgošagetše yes ke a dumela gore o ka re ke Johana 14 or 16 mola go 25-24 mo morena Jesu a ile go a bolela a re ke a tseba gore ka mo le tswago ka mo
e be le kgopela go ntate wešo ntate wešo wa magodimone ntle le go šomiša leina laka e fela le tsebe gore go tloga le kgome ge le kgopela go ntate wešo wa magodimone le tlo mo kgopela ka leina laka le tlo ikgopelela ka leina laka e fela sewe be sa tlhaloše gore morwa Jesu ke modimo goba morwa Jesu o ka godimo ga modimo ba tlhaloša fela gore le ilo accessa modimo through yena ke ka moo le lekgolo go swanetšego gore le accesse modimo through ntate Masedi e tla go ntate Masedi e tla go motlotlo wa modimo o tlo ipolele dibitša gago e tla go ntate Masedi e tla go motlotlo wa modimo o kgone go tla go kgwetša phologo o kgone go fitlhelela ntate wešo wa magodimong gobane ke lona lefastere la modimo gobane through yena ke mo tlo go kgona go bona modimo gobane through ntate Masedi ke mo tlo go accessa modimo ga a kgethe mang le mang o na le ba gago ba ba kgethile go tloga le gana kwa morago be re ntse re na le ditšhabatšhaba tše dintši mara ba kgetha motho ka o tee ka nako e itšego for mohlapo o itšeng re bile le bo Moses re bile le bo Arone re bile le bo Joshua re bile le bo Moshe re bile le bo Elijah re bile le bo Noah re bile le bo Samuel re bile le bo Paul bona modimo ba kgethile Paulo e fela a mo fa maatla a gore a rere a be a ngwala le mangwalo a mantši a ngwalela mo diphuthegone a go eletša diphuthego ebile a kgonne go fodiša batho e fela mo Paulo ka gare ga gagwe a ena le bolwetši jwa mootlwa a ene le ulcer a tsamaya ka bolwetši bo mara modimo a ntše a mo fele mpho ya gore a fodiše batho e fela yena a tsamaya ka nthwena ka ulcer ka bolwetši ba mootlwa bjalo ke ra gore tšatši le lengwe le nna go ka bona ke tlotša ke tšhule kgontse o seke wa nnyatša wa undermina wa rena gore yena pala go fodiša kgontse ya gagwe ge ba ke nnete ke ngwana wa modimo o tsebe gore go tla ba go sa tshwane ka nna le go Paulo go bile ba Paulo ba na le bolwetši jo be bo le ka gare ga gagwe ke a tseba wena o tla pala go interpreta taba tše a ke re ke fa baruti license ya gore ba ye go jola nne a ke re ke fa baruti baetapele ba diphuthego di-license tša gore ba ye ba tšame ba thuba metse ya batho ba re no advocate in Holy Spirit ntate Masedi the spiritual advocate o rile no go ka no ba le bošaedi mo go nna mara gore nna ge ke na le bošaedi ke moka gore gore a go sa le nna ngwana modimo no that is not exactly what I'm saying and le nna is not what I'm saying about me nna ga ke nyake go hlaloša gore ke na le phošo go fihla ga bjala ga modimo gobane modimo o ntshwaretše dibitsana gobane modimo o tsamaya le nna modimo o ntsamaisa ka tsela ya gagwe bona nka go fa mohlala o bua gape wa bobedi bona ge modimo a instructor Moshe go ya ngwakong wa Farao wa go lokolla Baiseraele e be ile ge Moshe a gabathetše madi e be ile ge Moshe a sa tla go fetša go bolaya a tšhaba a hlahlatha le dithuga a tšhaba molato wa gore o bolaile motho mara e fela ba ka ge modimo a ile a mo kgetha e sa le yo monnyane a mo kgethela gore ke motlhanka wa gagwe o tlo mo šomiša le ge go le jwalo a ntše a bolaile motho le ge go le jwalo a ntše a gamathetše matsogo a gamathetše madi matsogong a gagwe bona modimo a tšwela pele ka morero wa gagwe godimo go Moshe a mo roma modimo a rena morena o ka roma nna ke gamathetše madi wa le modimo a re ke roma wena tsamaya go lokolola Baiseraele bona wena o ka hlola ngwana wa modimo ka go claima gore wa mo tsebela gantši a ba ile ge o phošagetše gobane yo ya swantse gore a hlole ke modimo e se go wena
yo a swantse o ahlola ke modimo le se go wena jwalo tabashi ka gare ga dithuto tša ka ke a ruta ga ke go ahlole nna ke a go ruta nna ke go šupa tsela mara wa go ahlola o teng o tla go ahlola nna ke go šupa tsela ka re mora Jesu o laetse sebakeng sena re ilo bolela ka Holy Spirit yo mora Jesu a go re kgopella yona go tswa kae go ntate wa gagwe bona ke go tšea gape ke go iše mo go Joana 13 verse 31 to 32 ke mo mora Jesu a hlatselela go taba ya gagwe ya go sepela ngwana ntate bula ditsebe bula mahlo tlogela go dumela Satane le mangolo ya gagwe ba go timetša tlogela go dumela Satane le bao ba lego ka kgoro ya gagwe ba go gogela ka kgorong ya diaboloso bona ngwana ntate o ka dira tše dibotse o ka rapela wa kotama le rena e fela ge o sa nyala gore go ra gore fat and set gore a re ke bootswa nthweng gobane go khurupela lepai le yo o sa monyalago ke bokanaresha taba ye ba le ka yo ga e tlhaloše ke ntate Basedi le mora Jesu o ile a e bolela e fela le nna ke a e bolela gobane ntate o rile ke e bolele ntate e šoma godimo o rile ke e bolele taba ye ke a gapeletšega gore ke e bolele gobane ge nka seke ka e bolela ntate e šoma godimone o tla ahlola nna gobane ge nka seke ka e bolela ntate e šoma godimone o tla hlokofatša nna gobane ge nka seke ka e bolela ntate e šoma godimone o tla otla nna ke re o hlakanela lepai le motho yo o sa monyalago ke bootswa ke re lena batswadi hle hafolang magadi lena batswadi hle hafolang magadi gore bana ba lena ba kgone go nyala gore bana ba lena ba kgone go nyadiwa gobane ke lena le tlhotlheletšago sebešo se sa bootswa ka go bea serutu goba dirutu tše tše dikgolokgolo tše ka ke maikarabelo ya lena batswadi go godiša bana ba lena bana ba lena ba ke maikarabelo a lena go ba godiša o seke wa tla patediša mokgonyana ke ra mokgonyana wa ntate goba mokgonyana wa mme goba yo wa mme re tlo re ke mokgonyana wa re ke makoti ke raka ge e le gore tlo banyetse morwa wa gago mara a e be makoti ka gore ke ra e be mokgonyana ka gore nyetse morwa wa gago gore a re morwa wa gago ke makoti ka mogaka morwa wa gago ke makoti ka mogaka ka gore nyetse ke morodi wa ka so o seke wa patediša morodi ya ka tšhalete ye ntši ga e tla go nyala morwa wa gago and o seke wa patediša morwa wa ka tšhalete ye ntši ga e tla go nyala morodi wa gago go nyala ga se sebe e fela bootswa ke sebe go nyala ga se sebe e fela bootswa ke sebe bona ba bangwe ba re no advocate o tlhotlheletša taba ela ya gore bomme ba e banyale bontate ba bantši ga ke bolele sewe ke re go nyala ga se sebe ke se nna bolela go sona e fela bootswa ke sebe bona ngwana ntate go na le tše di kgonegago go na le tše di sa kgonegeng ge wena mme a go nyetše ge le ka beakantšha ditaba tša lena gabotse la kgotša le support ya batswadi ba agišana le lena o keke go a ba le bošaedi mme a ka seke ya go nyalela ntate e mongwe mme o tla ba feletše mo go wena fela e fela le wena mme ge o ka ba le go kopantšha mahlogo le ntate wa gago la beakantšha ditaba ka mo go tshwanetšego ntate a ka nna se go nyalele mme mongwe a ba le wena fela mara e fela ba ka ge molao wa ntate wa go nyala bomme ba bantši o le gona ka mogare ga baebele ge ke sa phošo ka mogare ga lengwala Isaiah ke lebetse gore ke Isaiah mang wa gore ntate a ka nyala
go ya ka mo ka go gona ka gona gona mo re ka skera gane ka go ba le tla ba le re gane tsa mola wa modimo di tla ba le re gane tsa se se lo ka ga Bible ifela taba tie lerato ke lona le nyakegago ka gare ga batho ba tlhakane go le ba babedi ge le tlhakane le ba babedi wa hloka dilabi wa hloka gore yo mongwe a fele a e ba le ba ka makgwafeng na ga go bontšhe o ka re gona moloko ba le hafola taba ya gore ntate a oketse bomme goba mme a oketse bontate go tshepagala go tshepana go ratana ke seo se nyakegang bona go na le motlhoko ka o tiwong ka fago mohlala ka ona go na le motlhoko ka o tiwong ka fago mohlala ka ona le ge e le gore ga senke ka tsenelela ka gare ga culture ya bona o feleletse mara e fela le ge ke ba bona ke le kgole ke a kgona go bona gannyane motlhoko wa ba bašoba ge ba tsene ka gare ga lenyalo ge ba nyalane re bona ba le kaone ga metlhoko e mengwe re bona ba tshepagala ga ke re le bona ga ba committee adultery mara ge ba gona ba committee adultery e ka no ba 10% to 20% out of 100 ba ba le go ka gare ga lenyalo bontši ba bona ba hlompha manyalo a bona bontši ba bona ba hlompha manyalo a bona bona ke ka fao ke rogo go wena ngwana ntate ka re to cut many things to avoid many things ke go hlompha lenyalo leo le go ka re ga lona yes of course moya wa diabolo so teng ka ntle o go emetse gore go etswa ka gate o na mo go ka yes of course di shark di gona ka ntle di go emetse gore go etswa ka ntle di go tope wa bona moselagano la shark gore ke le go le jwana o ka se ke wa ba phumelela o ka phasa mawela ka ga lona yes of course magodu a teng ka ntle bao ba emetseng gore ge mabone a tima ba kene ba utswe jale se dumele le mabone a tima gobane ge le thoma le elwa le banyalane o swana le ge le wisha main switch o swana le ge le tima mabone go ra gore diablos wa tswa kra diablos wa kena modimo wa tswa ka gare ga lapa la lena go tsena mang go tsena diablos o tsena le mashole ya gagwe e le go makgobe ba ka tsena ka mme ba ka tsena ka ntate na kgose ke ene ke dithulano na se se tlhola go ntho e ke ene ke dithulano na se se tlhola go ntho e ke ene ke bokhebereshe na se se tlhola go ntho e ke ene ke bofebe na se se tlhola go taba tse ke ene ke bootswa yona jowe ntatešo wa magodimo yo a gore ge a tlhaka le nna kwa thabeng ye itšego yang kgethetseng yona kwa toko ya Pegasport le a e tseba bana ba ntate a ke tsore na e wela anda mphumela ka go ba Limpopo na ke ra ka mebotso ya dipolotiki tša nama fela ka gare ga Pegasport mola thaba e teng thaba e kgethwa thaba e kgethetsweng yona ka gare ga Giani ye bolang ka fase ga Limpopo thaba e teng thaba e kgethwa thaba e modimo a kgethetseng yona yewe a ile go a nruta tsela ya thapelo ke le ka gare ga yona ke le ka gare ga thaba yewe re agile lešaka ka dikota tša pelikomo tša go treatiwa tša botelele jwa go lekana 1.5 tšeo e leng gore e be di dikaneditše ke dikota gape tše di tsamago sebakeng sa mo go tshwanetse go tsamaya teraka ke apere spiritual jacket se se blue ke kene ka gare ga lešaka leo le bana ba modimo bana ba ntate re rapela tembo ke mo wa mpontšhitšego thapelo tembo ke mo wa nrutilego
thaba ye kgethwa ye kgethilego ke modimo sa kgethwa ke nna bona e re go sebele sephiri ke se bana ntate go tšere more than 4 years gore ke kgone go etela dithaba tše pedi tše morago ga le modimo a ntsebišitše tsona go tšere more than 4 years gore ke di etele bona ke ile ka tšea sebaka ke sa di batamele udue ya ka motho kwa ke ya le ka mo ke rile ge modimo a thoma go ntsebiša a mpontšha taba tše bona ka tsebiša yo mongwe wa batlogolo ba ka wa motlhanka ba jalo ka gore ke ntate ka gobane go na le lapa bona a ntšhoša a mpotša gore thaba ewe e na le mehlolo thaba ewe a ntsebiša taba tša yona bona ka emela kgole ka tšea mengwaga e 4 ke sa eme go yona yona ya kwapela sport le yona ye modimo a go nšupetša yona bona ka re ge ke botšišetša ka yona ke botšišetša kgoši yeo e be ke nagana gore thabe e wela ka fase ga gago bona mme kgoši le kgoši ba mpotša ka mehlolo ya thaba eo bona ka re go tšere mengwaga e 4 ke sa etela dithaba tšeo morago ga modimo a ntsebišitše tsona bona morago ga fawe a ke tsore ka morago ga mengwaga e 5 goba e mekae mara 4 years yona ke fediše ke sae ka fitlhelela ke sebaka sa gore ke di etele bona e be e se nna wa mathomo wa go kgethelwa dithaba tše di kgethwa bona morena Jesu o ile a kgethelwa thaba e kgethwa a re ka gare ka thaba e kgethwa a re ga a boya le ministry kwa godimo ga thaba e kgethwa ya ba kgethetše yona bona moše le yena o ile a kgethelwa thaba e kgethwa yeo e leng gore ba ya kopana le modimo godimo go yona bona ka gare ka mangwalo a makgethwa go na le mangwalo a tšhiso go dile ka bala ka mo a mabedi a mararo fa we modimo a bolelago a rego ke na le dithaba tše di kgethwa tše di kgethilego lefase tšeo ke rego ge ke etela lefase ka tsenela mo go tsona mme bakgethwa baka ba ke ba kgethilego ba tlo kgona go tla ba kopana le nna dithabeng tša ka tše di kgethwa jwalo bona ka gare ga inoši re ba lehlogonolo bona ka gare ga mmušo ona re leng ka gare ka ona re ba lehlogonolo mmušo o eteletšweng pele ke ntate Maseti bona modimo re kgethetše dithaba tše pedi ga e le morena Jesu o mo kgethetše ka etee ga e le moše o mo kgethetše ka etee le ba bangwe ba tlotswa ba gago ka moka ba ka ba šetšaela ba kgetlela dithaba mara ga e le rena o re kgethetše tše pedi re a itebogela pele go ntate wa rona ra itebogela go menagane gobane a re ratile a re akareditše ka gare ga lerato lena la gagwe jale ka gare ga dithuto tša rena tša lekgono ka gare ga lengwalo la rena la lekgono re ile o ruta ka moo go lego bohlokwa ka gona gore o kopane le modimo gore o ikokobetše ka fase ga modimo gore o ikgethele modimo go fetša gore o ikgethele ditsela tše di šebe gobane ba ikgethetše go ditsela tše di šebeng ke bona bawe ba tlo go tlhakana le mathata fela ba ikgethetše go tsela ya modimo ke bona bao ba tlo go iteboga gobane ba tla ba ikgethetše tsela ya maleba modimo o na le batho ba gagwe jwa ka ge ke tlhabotše ba le mathomong le morena Jesu o ile a bolela jwalo a re dinku tša ka ke tšeo di tlo go ntseba ke tšeo di tlo go ntatela ka go kwa lentula ka fela le nna ke fela go botša ka dinako ka moka ke re lentšu fela ke ba tlo go fodiša bona morena Jesu a botša baruti ba gagwe a re mabotho motho wa le a bona go a tletše mo a batho ga se baka ka moka ga bona ba ka mogare ga mabotho motho wa ga ba tlatše seaka le nna ke rialo ke re wa ka ke wa nthetšago goba baka ke bao ba nthetšago bao ba senago le tsebe
ya go thetša dithero tšaka, ba ba sena go le tsebe ya go thetša dithuto tšaka, ga se baka. Ba ka ke ba re go thetša, ba di amogela tša dula dipelong tša bona, ba di amogela tša dula mogopolong wa bona. Efela ba ba re go di thetša tša tsena ka mo tša tswa ka kwa gaela tsebe, ga se baka. Bona ngwana ntate ke ra go gapeletša ba ka ge mora Jesu le ina a ile a bolela le yena a re tša ka dinku nka se ka tšea thupa ka di kitimiša, di tla ntseba ka lentšu, mme ge di tla nšala morago go bolela fela di tla nlatela. Bjalo le nna ke re ba ka ba tlo nlatela, nka se ke ka tla ka tšea thupa ka go latelela, ka go gapa, ka go gapeletša. Efela bao e le go baka ba tla nlatela. O tsebe gore go ba baka ke gore kwena wa ntatešwa magodimong, gobane nna ke rutile fa ka thungo ya ntatešwa magodimong. Yo mongwe gore hei bona advocator o swana le ba bangwe ba re ba tsebago ba go tšea di-chance, le yena o tšea di-chance. Bona ngwana ntate a go jwalo go nna ka mabaka a latelago. Ke šetše ke rapeletše ba babedi ba bararo ba le ka gare ga mathata ba tsoga. Ke šetše ke rumile ke modimo go ba babedi ba bararo ka ba rapelela ba fola. Ke šetše ke ile mo e leng gore maloko ba nkgopetše ka rapela le bona ba na le baletše ba fola. Go šetše go etsagetse mehlolo e mengata mo go nna, ga ke go tshware ka letsogo, rapela le wena fela le wa fola ka lentšu fela wa fola. Ke a go tshepiša ngwana ntate, taba ya mathomo ke go amogela ntate wa ka gara pelo ya gago. Nna ke definition, ke poliše ka lentšu fela, ke poliše ke definition ka gore la mathomo o tla ba o amogetse ntate wa ka pelong ya gago. Bona modimo o a rategago o tla re dira ba mogau, a fetšiša ka bolwetši jwa corona ka mono lefatsheng la gago rena, mme a baelege mopresidente wa naga a tlo bulela dikereke, mme ra tla ra kopana ngwana ntate. O seke wa fela pelo, sebaka se tla bulega, ra tla ra kopana. Mme wa re ge o kopane le nna o le ka ga phuthego ena wa ikokobetša, wa re ge o kopane le nna o le ka ga phuthego ena wa ba motho, gore modimo ona a kgone go tla go dira ka bogolo ba gagwe mo go wena, gore modimo ona a tla kgone go dira bogolo ba gagwe, gore a kgone go tla go phadimiša bogolo ba gagwe mo godimo ga gago, gobane o mo hlompha fela, o ikokobetša fela. Ke bohlale jwa mathomo joo. Bona o seke wa mo mixa, gobane modimo o ke leng ka re ga ena ke modimo wa lekhufa. Ga a nyake gore le kgone o be le rena ka mo ka Sontaga o ye ka Sione, le kgone o be le rena ka mo ka Sontaga o ye ka Roma, le kgone o be le rena ka mo ka Sontaga o ye ka Moprofeta, le kgone o be le rena ka mo ka Sontaga o ye ka Seketelo sa Nthuhu, le kgone o be le rena ka mo ka Sontaga o ye go mang ka dingala. O nyaka motho ya emago poleke ka etee yo a dikwešišago wa go ba le backbone, wa go ema jwale ka pilara, a se be jwale ka lehlakanoka, motho wa go tekwa wa go dikwešiša. Ke a tseba ngwana ntate gore wa nyatša, ke a tseba ngwana ntate gore ebile wa nrogata, ke a tseba ngwana ntate gore ga o ntšeele tlhogo, le go morena Jesu go bile jwalo, le go morena Jesu go bile jwalo. Ka moka e re tere ka moka go batlhang ka ba modimo go bile jwalo mo go bona, ge ba thoma kudu gona go ba bothata ka maatla. Mara wena mosoka tše example ka moetapele wa gago, gore le yena ka mola tswa ka gona ka kua go kerekela tswang ka gona, pila e tla go ba moetapele wa gago ka e ba moroga ka mose bala ba ka kua go kerekela tswang ka go yona. Ba e re no o tšea di-chance le batho fela ba mo lefatsheng
e ba morogaka o ka tšea motlhala kana tabene ba e ba morogaka ba re o nyaka go huma ka bona tšea motlhala o motse ko go fele ona le wena o ra gore o tshwana le bona batho bana bago bao ba go ba rogaka moetapele wa gago o tshwana le bona taba tse ya dithomo ka bona bana ntate di thomile kwa ga baheberu gona mowe motlhanka mathomo a ile go a tswelela e le go Enoshi morwa wa Seth e le go morwa wa Adama wa boraro Enoshi yo a tswetseng le dikgaetšedi tša gagwe tše pedi ka lapeng la gagwe yena yo morwa Seth yo Seth a go mo belega a šetše a na le mengwage 107 if I'm not wrong, but he was over 100. Belega Seth bona Seth a re ke belege morwa gobane be ke na le dikgaetšedi tše pedi ke na le bana ba basetsana ba babedi fela ke kgale ke rapela ke re ke nyaka mošimane modimo nkarabile gantši a sa belega morwa wa gagwe a belege morwa wa modimo bona bula ditsebe tša gago ngwana ntate o nkutlwe gantle ka re Seth o ile a thaba a re jo modimo nkwile ke kgale ke rapela ke kgale ke re ke nyaka morwa gantši modimo nkwile ba lomphile morwa gantši le ge a sa belega morwa wa gagwe a belege morwa wa modimo ka sebele bona Enoshi ke morwa wa modimo yo modimo a mo romile go lefaseng ke yena wa go thoma a mo roma gore a tla a rute dithuto tša gagwe a rute dithuto tša ntatešwa ba godimo ke yena wa mathomo mohlomongwe wa mafelelo ya ile go a bopa motho ka leraga a modula moya pela tsena ka ga testimony ya ka ngwana ntate ke mo tlo go gotša ditaba tše ka botlalo bona yena Enoshi yo kulela go ka yena ga a gona ka mogare ga baebele gobane baebele e na le mangwalo a mantšhele gore ba omithile ka mogare ga yona mara go ya ka gare ga baebele ya kua Ethiopia ke mo nakong ka kgwetša ba mangwe mangwalo a e le gore ba ntšhitše ka mogare ga baebele bona mangwalo a mantši a re tsebe lebaka la gona goba ke dipolotiki tša nako yona ewe goba be go direga ene ga re tsebe gore na wa e ba sa tšhela ka e fela ngwana ntate o tsebe gore go nna baebele ke šomiša fela as reference mme nna ke tlile le tšaka ditaba tše modimo a mphile go tšona a nromile go gore ke tle ke diphethagatše ka lefaseng la ka kene jalo ya kgona go ngwala le yena a ka ngwala tlaleletša ge e le gore baebele ya dumela go tlaleletša ge e sa dumele a ka ngwala dibukana tša go tlaleletša ka theko a re ke barokami jaka ge le ba bangwe ba dingwala tše dingwe re ke barokami go ba re ke nene a ngwala ka ditaba tša ka a ngwala ka bogolo bo godimo a mphile go ke tlale go le jona a ngwala ka history go tloga gona jale go fitlha mafelelong mme ge ba nago le leihlo go ba le tsebe ba tla re ge ba dikgwetša le bona ba di bala ba fola ba tla re ge ba dikgwetša le bona ba di bala ba bona lesedi ba tla re ge ba dikgwetša le bona ba di bala ba bona tsela ke ka moo ke re go le rena le kgono re ilo dia reference re ilo tsena ka gare ga lengwalo leo e leng gore le re ruta ka bawe e leng gore ba hlankela modimo gore ditsela tša bona ke tšeo e leng gore di a phadima ditsela tša bona ke tše di hlwekilego maphelong a bona ke ba ba bolokegilego ke ka moo ke re go tsena le nna lekgono ngwana ntate ka gare ga lengwalo la rena la lekgono re kgone go bona gore na lengwalo le na la lekgono le re tshwaretšene ditaba tše dintle tše re tlo go di kgwetša ka gare ga lengwalo le bona lengwalo la rena la lekgono le kry-ega mo go Psalm wa lekgolo lesometee Psalm 111 go tloga mo go verse 1 go fihla ka verse 10 ro tloga le Psalm ya rena go tloga mo go karolo ya pele go fihla ka karolo ya lesome temana ya pele go fihla ka temana ya lesome ke ka moo ka gare ga lengwalo le re yang go ithuta ka bohlokwa jwa go latela modimo ka bohlokwa jwa gore wena o be ngwana wa modimo
ka bohlokwa ba gore o tswe ka gare ga matsogo a mašele, ka bohlokwa ba gore o ikgethele tsela ye ya ntate Ešo wa magodimong, ka bohlokwa ba gore o be le tsebe gobane dithuto tsohle tša ntate tša nromileng gore tle go rute di tla kena ka tsebe mo go wena. A gona tsela ye nngwe yo tlo go di kgwetša ka ntle le ka tsebe. Ga re utlwe lengwalo la rena ngwana ntate gore le re tshwaretseng Psalm 111, tlhogo ya Psalm e re e balega ka tsela ena: go retwa ditšhogofatšo tša Modimo, go retwa ditšhogofatšo tša Modimo. Haleluya! Anke ke leboge, haleluya, anke ke leboge Morena ka pelo ka moka, ke le mo pitšong ya ba lokilego. Haleluya! Anke ke leboge Morena ka pelo ya ka moka, ke le mo pitšong ya ba lokilego. Ke le phuthego. Bona ngwana ntate go tloga go hlaloša go hlapile gore mophuthegi ke moloki. Bao ba kopanago ba phuthega ka gare ga ntlo ya Modimo ke baloki, fela le ge e le gore ka gare ga bona ga go ke go hloka diphiri goba diphukudwe tšeo di tla go apara letlalo la nku, ga go ke go hlokega diphule tšeo e lego dinawa tšeo e leng gore di apiwa ka gare ga pitša ka e tee le tše dingwe. E fela wa re kwa o ija dinawa goba o ija dikgobe ba o ija stampa wa kwa di go phuletša tša ba tša šiša meno wa gago wa mohlagare. Ga di ke di hlokega diphule ka gare ga dinawa, ga di ke di hlokega sellabi ka gare ga maswi a wa gamile go tlantse go pitša o beile kua. Ngwana ntate wena o se ke wa dumela go robe selabi, gobane Modimo ka gare ga phuthego ya gagwe o nyaka bao ba lokilego, gobane Modimo ka gare ga phuthego ya gagwe o nyaka bao ba mo hlankelago ka pelo tša bona ka moka ka lerato le go mo lemoga le go mo leboga. A re tšwele pele re ukwe ditaba tše gore na di reng ka gare ga lengwalo le. Mediro ya Morena ke ye megolo, mediro ya Morena ke ye megolo, e nyakwa ke bohle ba ba e ratago. Mediro ya Morena ke ye megolo, e nyakwa ke bohle bao ba e nyakago, e nyakwa ke bohle bao ba e ratago. Tše a di dirago ke bothakga le borena, tše a di dirago ke bothakga le borena. Mediro ya Morena ke ye megolo, e nyaka ke bao ba e ratago. Tše a di dirago ke bogolo le bothakga le borena. Bona ngwana ntate ke re o ka seke wa kgopela bogobe pele ga Modimo a go fa leswika. O ka se kgopele bogobe pele ga Modimo a go fa leswika. O ka se kgopele bogobe pele ga Modimo a go fa leswika. Se se hlaloša goreng? Se hlaloša goreng? Se hlaloša goreng? Se hlaloša goreng? Se hlaloša gore ka dinako ka moka ge re rapela re kgopela go ntate Ešo wa magodimong. Se hlaloša gore ka dinako ka moka ge re rapela re kgopela go ntate Ešo wa magodimong, o tla re utlwa, o tla re baballa, o tla re araba, o tla re fa tšohle ka moka tše re kgopelang go yena.
ge fela dipelo tša rena di mo amogetše re sa mo hlakantše re sa mo mix kore re se ba ikaketše pele ga gagwe re mo amogetše ka dipelo tša rona ga gona sehlare ke pelo ya gago ge o ka mo amogela wa tšwa ka gare ga lenyatšo la go swana le baheberu ba ile go ba nyatša inoši a rometše ke modimo ka gare ga setšhaba sa bona wa tšwa ka gare ga lenyatšo la go swana le lamang bajuta ba ile go ba nyatša morena jesu a rometšwe ka gare ga setšhaba sa bona wa tšwa ka gare ga ene ka gare ga batho ba lefase ba ile go ba nyatša mang kapa mang yo a ile go a romelwa e le motlotlo wa modimo lefase gore a tla phološe bona wa tšwa ka gare ga lenyatšo la gago la go nyatša ntate Masetse yo a rometšwego o tla go phološa wena bona yo mongwe wa sepokopoko o re ntate Masetse ke a mo tseba ke gotše le yena e ka se be yena yo mongwe wa sepokopoko a mo tlaleletša gape a re ntate Masetse ke a mo tseba ke be ke kereka le yena kae hai mane e ka se be yena bona tate ke a go tsebiša ke re ke nna yena ke a go tshepiša bona tate ke re ke nna yena bona e tla ka mono go inoše o tlo go teste gore o tlo kgone go bona gore ke nna yena goba ge go kgonega tsamaya kua Durban goba tsamaya kua Nigeria goba tsamaya kua Phafula o ye o khentlele nna gore o tla go nloya o tlo bona gore no ke nna yena tsamaya ngwana ntate ke a go roma le ka moswana o ka nna wa loka wa tsamaya ke a go roma o tlo tšee dilo tše gore o tla go nloya o tlo mpona gore ke nna yena ka hlakana le tšona dithota bona ngwana ntate ke nyaka mohlala wa kgauswi ke re dira kana mokgono o fela gore go buile o bone o hlaloše goba o tle ka mokerekeng o tlo pake o tlhalošetse bana ba modimo gore ba kgone go tseba taba e ke e bolelago fa nka go leboga jwa ngwana ntate ge o ka dira jwalo wena wa tšea ditaba tše wa di fa ngaka ya gago gore re le a loya gore re bone gore na ke nnete taba e ka kgonagala na mo go nna lebitso la ntate wa ka magodimone a lebokwe ke re ka nnete ke re a lebokwe ke re e ka seke ya kgonega taba eo e fela wena ka gore ga go tsebe o tla re gane ko go botša maaka taba e tsewa ke baloko bo ba ile go ba re ba kgonne re ba tshwere bana ba modimo ba nyaka gore ba ba tšee ba ye ba ba bee mo go tshwanetšego mo ba nyakang ba bea gona ka ba amoga matsogong ka ba phaiša matsogong a bona e fela ge letšatši le beile ke modimo e le go ntate wa ka ga gona seo le nnang ka go se dira gobane motho mang kapa mang ka feta mo lefaseng bona ke be ke lebeletše television this morning if I'm not mistaken ya ke channel 406 mo ba bego ba bontšha stadium seo se yagilego ka o ka re 707 the year 707 before Christ stadium se se ilego sa agwa pele ga ka morajo sa tla lefaseng se sa le teng stadium sewe ke lebetse leina la sona ka re ke leina la maina la asila Seesimane goba Sepedi ke maina ana la gana ka kua morajo so ba tswa ka gona stadium se segolo se na le standara se se agilwego ka maswika ka ditulo tša maswika se agilwe gona kua o ka re ka the year 707 a ka ra lebela re mo go the year 20 century jale sela se agilwe ka 7 century jalo rena re mo go se agilwe 707 century 700 century na ga lebela re mo go the year 2000 century so jale
gona ka gara stadium seo se be se rwala magologolo wa bana ba o e leng gore le kgolo ka re bolela so ga ba sa le gona ba fitlhile ka lefatsheng la ka Kenya bjalo nna le wena le nna re tla go feta ka lefatsheng la ka Kenya e fela ge le nna ke tlo feta ka pitso le ka letšatši le le beilego ke Modimo bjalo wena ngwana motho o ka nna wa feta e se ka pitso ya ntate e le ka baka la molomo a go tšea a ya go bea ka kgoneng ka gore ntate ena o tlo ba se se ya go bitša a šoma ka wena ka baka la mmušo o wa tsamayang ka ona wa diabolos e le ka morago ga ge e le gore wena o hlokile tsebe wena o hlokile tšhireletšo ya go tswa go ntate šwa magodimong bona a re boele ka re ga lengwe la rena re lebelele gore na bao ba nago le tsebe Modimo ba direla eng mediro ya morena ke e megolo e nyakwa ke bohle ba ba e ratago tše a di dirago ke bothakga le borena go loka ga gagwe go tiile go ya go ile go loka ga gagwe go tiile go ya go ile o beile seeletši ka mehlolo ya gagwe o beile seeletši ka mehlolo ya gagwe go loka ga ntate šwa magodimong ke gagwe ya go ile o beile mang seeletši se ke mang ke modiši yo ke mang ke ntate Masedi modiši wa mohlapi wa morena ka mehlolo ya gagwe mehlolo ye ngwana ntate o ke wa e bona mehlolo ye e diragalla bawe e ba swanetšego mehlolo ena e ke ya go diragalla o dikwa kgole mehlolo ena e tla go diragalla o tlile ka ngwakong wa ntate mme mehlolo ena e diragalla bawe e ba lebanego e diragalla bawe e le go bana ba ntate go loka ga gagwe go tiile go ya go ile o beile seeletši ka mehlolo ya gagwe yena morena yo bolo le yo hlomogelo yena morena yo mabobo le yo hlomogelo ba ba mmoifago o ba nea dijo kgwerano ya gagwe a ka se lebale neng le neng ba boifago ntate šwa magodimong o ba fa dijo mme kgwerano ya gagwe le bona a ka se lebale e tla ba kgwerano ya neng le neng e fela bao ba mo nyatšago bao ba mo rogakago bao ba mo hlapaolago ba ke ba hwetša dijo ba tla hloka mmereko ba tla bolawa ke tlala ba tla gola disente gobane e tla ba e le ge ba nyatša morena gobane morena ke ena tlogo ba phagamiša ke ena tlogo ba tšea mo fase mo a ba godiša o beile seeletši ka mehlolo ya gagwe yena morena yo mabobo le yo hlomogelo ba ba mmoifago o ba nea dijo kgwerano ya gagwe a ka se lebale neng le neng kgwerano ya gagwe a ka se lebale neng le neng maatla a ditiro tša gagwe o a utulotše
maatla a ditiro tša gagwe o a utullotše setšhaba sa gagwe, maatla a ditiro tša gagwe o a utullotše go setšhaba sa gagwe mola a se nea naga ya bantle. Maatla a ditiro tša gagwe yo ntate wešo o a utullotše go setšhaba sa gagwe mola a ba nea naga ya bantle. Go ira gore morena ge o mohlankela o tla go fa dimpho, o tla go abela tše tšohle, o tla moga dimpho tšela ba file bala ba monyaditšego, bala ba sa mohlankele go bala ba morogakago, a tšea dimpho tša bona a tliša mo go wena. O tla tšea naga yeo a bego a file ba bantle, a e amoga, a e tšea a e fa ba gagwe. O tlo tšea dimpho tšeo ba di file ba bangwe mathomone, ba e leng gore ba sa mohlankela ba morogaka, ba monyatša, ba nyatša mohlanka wa gagwe, ba motlotlo wa gagwe, a di tšea dimpho tšela tša bona, a tla fa wena gobane wena o na le eng le tsebe. Lebitso la ntate a lebokwe. Maatla a ditiro tša gagwe o a utullotše, o a utulletše setšhaba sa gagwe mola a se nea naga ya bantle. Mediro ya atla tša gagwe ke therešo le go loka. Mediro ya atla tša morena ke therešo le go loka. Go ira gore ntate šwa magodimo a keke a tsoga a go nyamišitše, a ka se tsoge a go nyamišitše ge fela o tsamaya ka tsela ya gagwe, ge fela o e na le tsebe. O tla ba le wena ka dinako ka moka, kgwerano ya gagwe le wena e keke ya fetšišwa. O tla tsamaya le wena ka dinako ka moka, o tla go tšhireletša, a ba a go neela le dimpho ka moka, a tšea le tšela ba file bale bala ba mo kganyetšago, ba šetše go taba tša diaboloseng tša lefase morago, a tšea le dimpho tša bona, a tla fa wena. Bona ba thoma ba makala ba re dilo tša rena ga di tsamaye gabotse, dilo tša rena tša diabelanjwang gantši ke tsela ye ba tsamayago ka yona, ke yona ba išago gona ka mowe o sa tsamaegeng. A re thetše lengwalo la rena ngwana tate tšwele pele lona, re utlwe gore na le re utulela ene letšatšing la lekgolo. Mediro ya atla tša gagwe ke therešo le go loka. Ditaelo tša gagwe ke tše di botegago. Mediro ya gagwe ke therešo le go loka. Diatla tša gagwe le mediro ya diatla tša gagwe ke tše di botegago. Go ra gore rialo ngwana ntate go ira gore go šetše morena morago o tla go phagamiša, go šetše modimo morago o tla go phagamiša, o tla go godiša, o tla go dira yo motho, a go dira yo bong, a go blessa, a go fa lehlogonono. Ditaelo tša gagwe ke tše botegago, ke tše di tiilego tša mehla e sa felego, ke tše tiilego tša mehla e sa felego. Ditaelo tša gagwe ke tše botegago, ke tše di tiilego tša mehla e sa felego. Di dirwa ka potego le go ila sebe, di dirwa ka potego le go ila sebe. Bona ngwana ntate ke ka moo go hlalošetšeng ka re go tsamaya ka tsela ya ga ntate, tsela ya modimo, a wa swanela gore ge o pota o ya ka mponeng o themo o dire tša šele gore modimo ga mpone. Modimo wa go bona, wa etsa phumpetše le pai goba o le underground goba o dile ene ka paine, o tsebe gore modimo wa go bona, ene o tsebe gore o hlotše ke ena modimo. Jalo goreng modimo a ka palela go gore a bona? Of course ditakatso tša mmele, ditakatso tša nama di ka bontšha tseleng e le ka tlhotlheletšo ya diabolosi, wa dira tše tulego tseleng. Of course
batswadi ba go rutile go loya gore o sa tle ka morago la fiša wa šala tsela ya modimo morago gore o sa tšwe ka ra mmušo wa diabolosi wa tla ka gare ga tsela ya ntatešo ntatešo o tla go lebalela go ka mo amogela ka pelo ya gago ka pelo ya gago ka moka o tla go amogela ga re tswele pele ngwana ntate maatla a ditiro tša gagwe o a utullotše setšhabeng sa gagwe mola a se nea naga ya bantle mediro ya atla tša gagwe ke therešo le go loka ditaelo tša gagwe ke tše di botegago ke tše di tiilego tša mehla e sa felego di dirwa ke potego le go ila sebe wena ngwana ntate o ka se wa šala modimo morago e le ge o le ka gara sebe go nyaka go latela modimo ditaelo tša gagwe ditsela tša gagwe ke tša bao ba botegago ditaelo tša gagwe ditsela tša gagwe ke tša ba go ila sebe o swanela ko gore o ile sebe o swanela ko gore o botege o swanela ko gore o tsamaye ka tsela wena gore nna ke sa le moswa ke maa go boditšeng gore moswa modimo wa monyaka nka go fa mohlala a mathomo a go bontšha gore moswa modimo wa monyaka ke ge morena Jesu a be a bolela a re tlogelang bana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo ke wa bona ke mohlala wa mathomo o le gona ke mohlala kgausi wa go bontšha gore modimo le baswa wa banyaka jalo wena o se ka tepora re no nna ke sa le moswa ke nyaka gore ke thome ke tiptshine ka go jola ke nyaka gore ke tiptshine ka jwala ke nyaka tiptshina ka go rema le mo mebileng ke kitimele banna ba ka moka ke kitimele basetsana ba ka moka a kere ke a bereka ke nwa jwala ka tšhalete yaka a kere koloi yaka ke tšhela ka petrol ya tšhalete yaka Satana o tlo go swabiša bona tate o se kwa motshepa o tlo go swabiša jalo yo a tshepegago a sa change go kgwerano relationship ya gago le wena ke modimo yo a ka sekego a go latlha a sa change go kgwerano ya gagwe le yena ke modimo ge le diabolosi yena o tla go latlha ke a go tshepiša bona ntate ke re tsena ka gare ga mmušo ona wa modimo gore o tlo kgone gore bophelo jwa gago o atlege gore o tlo kgone gore bophelo jwa gago o be motho yo e leng gore o tla amogelega a kere wa di tseba mose gore go le tšhuana batho ba ba go amogele ga botse wa di tseba mose gore go le tšhuana batho ba go tagoša matlho ande bošuana le o tipakete ka bowena mose ka go hloka tsebe ka go roga ka modimo ka go se tsamaye ka tsela ya modimo ka go tenyatiša pele ga modimo a go hlomphe modimo o go rogakile gobane ko wena o thoma pele wa go rogaka ka mediro ya gago jale modimo le ena a go rogakile ge modimo a go rogakile batho ba bohle ka moka ba tla go rogaka gobane o tloga mathomo a go rogaka ena modimo wena sekwaela tšatšing ga o bone moriti o gore o swanele o kwaele mo moriting wa e kwaela mo letšatšing na thipa ya go ripa kgogo a o e bone wa e tšea selepe o phapha kgogo ka re kgogo ke nyana mo se a nyake selepe e nyaka thipa fela gore no o ripe ka yona o se tlatla gobane o tshwere tsela ya diabolosi o le šilu gobane o tshwere tsela ya diabolosi o latlegile gobane o tshwere tsela ya diabolosi gore o sa tsamaye ka tsela ya nnete wa tlogela tsela ya tatlhego wa tla ka mo go tsela ya modimo wa tsamaya ka tsela ya modimo wa ba ngwana wa modimo wa tlhankela modimo wa phela bophelo jo bo botse wa khutša go kwa ka mo godimo ga masenke go tsamaya dilo wa khutša go senya tšhalete o ya mo dingakeng tšama o tšhola tšhalete ba profeteng dingakeng dutse ka moka ga tšona wa khutša go lwa le bageno le di-relatives o e re ba go noya
bona wena sekatla bona tate wena sekatla ka bolele ka wena ngwana tate yo botlhale ke bolela ka yo wa sekatla yo bona tsitswa ka gara botlatla jowe o tsamaye ka tsela eo modimo a ka go kgethela go yona tsela ya nnete tsela ya lerato tsela ya hlompho tsela ya go phidisha bona modimo a re o direla ba gagwe fela ga no direla Jimmy le Jack o direla ba gagwe fela bona nda ba bangwe re dipaki tša teng rena ba bangwe re dipaki tša gona bona o ka tshepa ge nka go botša gore nna ntate Masedi a sa nka ka bereka lekgowa o ka tshepa ge nka go botša gore nna ntate Masedi ga senke ke reporter ga yo mongwe ka re good morning boss go fitlha sebakeng se ke le go mo go sona se bona ke thomile ka tendering bona ka tswa ka tsena ka ga sekolo bona ka tswa ka tsena ka ga catch loan bona ke a tswa ke a go tsena ka ga nursing college ke pisi ka ga yona ke a facilitator bona le ba ga skororo Thabane le ba ga skororo Thabane nursing college ya tla ka mowe ke a facilitator le a ntseba mo sa ke palelo ke selo le a ntseba ke palelo ke selo le a tseba gore mo go kokota ngo a bulela go fo mo nya bongile go ka kokota wa se bulela ke nka re go kokota wa se bulela go ra ro a swona wo le go ona ke to kokota wa bulela gape a di kokota ka nako a di bulele ke Satan nnane ke bulela ke modimo fela ke nka re go kokota mo nya kwa se bulela go ra go kwa ga diabolosi di kokotile ka phosho go kokota mo gausu ba mo opposite wa ona go na o e leng gore bona go wa modimo ke a le leboga bana ba ntate ba le kene le nna ka ga mosebetsi ona ke a le leboga bana ba ntate ba le na go le tsebe ke kopa ditsebe tša lona ka dinako ka moka gobane ge di dela ba le tsebe la thetša dithuto tsena tša ntate wa ka yo a nrumile go le fase mona go tla go gakolola lona le tla ba bao le phidilego le tla ba bao le go phela ka lethabo malapeng a lena le bana ba lena mafelong a lena meberekong ya lona ka dinako ka moka ike modimo a ka le akaretša ka moka ga lena la tsena ka gare ga morero wa gagwe la tsena ka gare ga phološo ya gagwe la tsena ka gare ga phologo ena la ba batho a re boele ka gare ga lengwala rena ngwana ntate re go lengwala le ruta le reng ge le tšwela pele ke tše mediro ya atla tša gagwe ke therešo le go loka ditaelo tša gagwe ke tše di botegago ke tše di tiilego tša mekgwa e sa felego di dirwa ka potego le go ila sebe o ka se di kgwetše ngwana ntate go jola re re go nyala ga se sebe go jola ke sebe di dirwa ka potego le go ila sebe di dira ka potego le go ila sebe setšhaba sa gagwe o se rometše topollo kgwerano ya gagwe o e beetše mekgwa e sa felego setšhaba sa gagwe o se rometše topollo gore o se rometše letlhogonolo o se rometše tšhireletšo o se rometše bophelo bo sa felego kgwerano ya gagwe le setšhaba sa gagwe ke e sa felego ke e tshepegago ke e nago le seetša le bophelo ka gare ke kgwerano ya gagwe o e beetše mekgwa e sa felego leina la gagwe ke le lekgethwa le le šišago leina la ntate Šua magodimong ke le lekgethwa ke leina le le šišago ke leina le kgethetšweng ba itšeng ga se leina la Jimmy le Bojeke ga se leina la go no hwetša ke mang le mang ke leina leo le bitšwang ke bakgethwa ke leina le kgethegilego ke leina la ba kgethegilego ke leina le
le bohlokwa setšhaba sa gagwe o se rometše topollo kgwerano ya gagwe o e beetše mehla e sa felego leina la gagwe ke le lekgethwa le le šišago ngwana tate e tla ka keno go kereke ya Enosh Global Wellness Church re tle re go tsebiše leina la Modimo leina le lekgethwa leina le le šišago e tla ka keno ngwana tate go boifa morena ke mathomo a bohlale go boifa morena ke mathomo a bohlale tsebo e botse ke ya bohle ba ba dirago jwalo tsebo e botse ke ya bohle ba ba dirago jwalo bona ngwana ntate o tsebe gore go hlompha Modimo ke bohlale jwa mathomo ge o ena le yona tsebo yona eo ya go hlompha Modimo ka ona mokgowe re go eletšang ka gona o tsebe gore yo bohlale o tsebe gore o yo bohlale ebile o yo lehlogonolo gobane o na le tsebo ya go tseba go hlompha Modimo gobane o na le tsebo ya go tseba gore Modimo o swantse ke mo hlomphe and then ge o hlompha Modimo ke bohlale jwa mathomo and motho yo a na go le bohlale jona jowe yena yo a na go le bohlale jona jwa go hlompha Modimo ke yena yo bohlalehlale wa mathomo yena yo ke yena yo a tsebago bohlokwa jwa go ba motho bohlokwa jwa go phela goba lo phela ka Modimo go hlompha Modimo ke bohlale jwa mathomo jona joo go boifa morena ke mathomo a bohlale tsebo e botse ke ya bohle ba dira jwalo tsebo e botse ke ya bohle ba dira jwalo thetho ya gagwe e tile ka go sa felego thetho ya gagwe e tile ka go sa felego go ira gore bao ba retago Modimo ka dinako ka moka ke bao e ka dinako ka moka ba tlo go dula ka lethabo gobane go reta Modimo ga go fele a wa swanela gore ke mo reta le kgono ke maka moswana wa change mmala ba jwale ka loobu jwale ka chameleon wa ba yo mongwe wa mmala o mongwe re sa go tsebego ngwana wa Modimo o swane o dula go le ngwana wa Modimo ka dinako ka moka a wa swanela gore o mo rete le kgono ka moswana o change re gone le gore ko wena wa ga diablos tšewe ke ge wena o bapala ka hlogo ya gago tšewe ke tša ge wena o raloka ka hlogo ya gago gobane Modimo o ka seke wa raloka ka yena Modimo a ne nako ya matlakala Modimo a ne nako ya ditlaka o tla go tšea go lahla kua wa tsamaya le botlatla jo jwa gago wa tsamaya le bošimo jo jwa gago wa tsamaya le sebe seo sa gago wa enjoya sebe seo ra bona gore na o feleletša kae gobane ge e le Satane o go šomiša jwale ka mokotlana o rwelego di-tin stuff e la le gore ke plastic bag ge moreki a ka ga rekile di-tin stuff a le tshwere ka ga plastic a ya kwa taxing ba ya kwa koloing plastic bag ela ge e ka sefega ya thulega tša wela mo fase moreki o dia ka plastic bag o tšea plastic bag ela a latlha kua a nyaka e nngwe plastic a ya reka e nngwe a tšhela mokotlana dio tsela ka kwa gare a tšwela pele le go pele ga diaboloso wena go swantšha le plastic bag le yena go swantšha le plastic bag ga a feditše go go šomiša ga a sa letaba le wena o go latlha kua jalo ge le kgwerano ya ntate wešo wa magodimong le bana ba gagwe ga e fele ke ya go ya go sa felego e be le mafelelong a lengwalo la rena mo re fitlhileng ngwana bana ba ntate le re thetho ya gagwe e tile ka go sa felego amen thetho ya gagwe e tile ka go sa felego ke Psalm 111 verse 1 up to 10 o ka e palela yona le wena ngwana ntate o ditse fase o le ka lapene o le ka gae wa re ka nako ya gago ye ntle wa e palela lengwalo lena wa tla wa tseba bohlokwa jwa go hlompha Modimo wa tla wa tseba bohlokwa jwa go se rogake Modimo wa tla tseba bohlokwa jwa gore na di-blessings re di hwetšago go direga ene di-blessings ga o di fe ke moruti di-blessings ga o di fe ke pastor wa gago di-blessings o di fa ke Modimo o seke wa hlompha pastor ya gago go feta Modimo e fela pastor gago le ge a ka ba romme ke Modimo e fela o seke wa mo fetoša Modimo goba modingwana gobane Modimo ke o la le go ka le godimo
bolela ka go swana ka nna ke motlhanka wa modimo, nna ke morongwa wa modimo, nna ke mokgetho wa modimo, ga se nna modimo, ga ke fete yo a nromilego. Taba eo e tlhaseletse ke mang? Ke morena Jesu mo go Johana 13 verse 16. Johana 13 verse 16. Ifela ka bola gape ka ro se ke wa nyatša, gobane go nyatša nna o tla sola le go nyatša morena Jesu yo a nromilego, yo a le laetšego a re ke a go kgopelela moemedi moya o mokgethwa mola go Johana 14 verse 26 le mo go Johana 16 verse 7. ka re go se ke wa nyatša. Taba ya gore se ka nyatša e tlhatseletse gape ke mang? Ke morena Jesu mo go Johana 13 verse 20 ge a re yo a tlago, ge a ka re ga a fihlile la monyatša, yo a monyatšago go tlo swana le ga a nyatša nna morena Jesu goba a nyatša ntatešo wa magodimong. Ke a leboga bana ba ntate, ditaba tsena ke tše dintle re ke ra di bolela go ya go sa feleng. E fela matšatši a tla hlaba a ntše a ya pele, mme a ba ile ge re tlo ba re di bolela re ya pele. Ke leboga bona ba modimo ka moka ga bona ba e ba tsele rena ka thero ena ba go swana le bomang bo Masiane Mmola le ba bangwe ka moka ga bona. Re a le leboga ka moka ga lena ba o beletsene ka ga rena le thero ena, gobane seo le se kgweditšego ke se bohlokwa maphelong a lena, se se tsenego dipelong tša lena ga jwalo, seo se tseneng go ditsebe tša lena ga jwalo ke seo se tlo go le phediša sa tsamaya le lena go ya go sa felego. A gore ka moka ga lena bana ba ntate ka dinako ka moka ge le re bona re tsene re le mo Facebook live screen, le tsene le be le rena le kgone gore le tle le ithute ka tšeo re le tshwaretse go tšona, e leng tše di tswang go ntatešwa magodimong di sa tšwe mo go nna. Go rialo bana ba ntate ke a le laela re ile go tsena ka gare ga thapelo, mme a ba ile ge re kopa go ntatešwa magodimong gore a re tswalele mosebetsi ona ba ka gele mathomong re kopile go yena gore a re bulele ona, a re poneng mahlo bana ba ntate, mme e be le ge re tlo e kgopelela go ntate wa rona mo lebitsong la ntate morwalo moya galelang, modimo wa lerato, modimo wa morago, modimo wa bophelo. Re go leboga ntate, wena o re fenyetšago baloi ka dinako ka moka, wena o re fenyetšago mana ba rena, wena o re fago mahlogonolo, wena o re direlago tše tšohle ka dinako ka moka tše dintle maphelong a rona. Re lebalele melato ya rena yeo re e tsebago le yeo re sa e tsebego, o re gaogele ntate, gobane go ka re balela melatong re tla ba ba ga mang, gobane melato ya rona ke e šišago. Ke ka moo re ikopelago go sepela ga sefatlhego sa gago ka dinako ka moka gore o re lebalele melato ya rona ye re e tsebago le re sa e tsebeng, o re okeletse matlhatse le mahlogonolo, o re lwele godimo ga mana ba rena, o re bulele ditsela mo gotlhe ka moka re tsamayago, o swabiše mana ba rona, o re fenyetse godimo ga badira ka dinako ka moka. Re etsetse jwalo ntate jwa ka ge re kopa re ikokobeditše pele ga sefatlhego sa gago, pele ga dinao tša gago, re maneng ena ya Sabata, re le bana ba gago re ikokobeditše lebitsong la gago ntate moralo mo a galang. Amen.